Horas mari kita saruhna. Ada orang sotapuka perminggota anon di acara nomor 14 pinasaha ma tukor Immanuel. Ruas ni tuhata na hinaholongan Yesus Kristus di minggu apen na patuluhonon pangalahota do sa dalilin na marwarna na merah muda di guari do lilinon lilin permahan ala tuaka permahan do perjolo di pasahat debata marhite-hite akka suru-suruanna barita lasni roha taringo tuha tutubu ni si paluai lilinon ima tadda lasni roha ni ruas manomu-nomu haroro ni si paluai tapai maimama haroro ni si paluai di bagasa lasni roha di bagasa Tuhani sahalinari hudok marlas ni roha mahamu pai mai mahon haroro ni si paluai di bagasa Tuhani mared mahita. Bata aya sini rohanai dobongo turo hatai tumbano ang mardomui di sadarion di sadarion Ibaheni manggogobe mai tahun sude memuji Tuhan Yesus para siroha godangi si banlas nirotai nuang nang sogot sogot be alai taingot mahuhut mamban sangap tokto baritani tuhatai marhite parangetai di joloni dongatai di atas tanoon di atas tanoon marhite-hite goarni debata ama dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus dohot goarni toddi parbadia natu mopalangit dohot tanoon. Amen. Edeho kamu ma debata, puji hamu ma guarna, paledes hamu ma dalad di ibana, namar hureta di halongonan, jahu bado guarna, jala marolo-polo mahamu di jolona, haleluya. Haleluya. Haleluya, haleluya. Martang yang mahita, ali Tuhan debata, ajar homma Tuhami aturamu, unang tadikko kami, patonggor mamata nami, asa hutadahami hatuaun nami nasian hoi, pargogoi hami marhite-hite hatam. Padao masyak kami nasa poda nalipe. Saitogi hom mahami diakka dalamu. Asa hutadda hami ho hanguluan nami. Manang mangulu manang mate pehami. Marhite-hite Tuhan nami Yesus Kristus anakmi. Amen.
ditanon ikon rade oroani managam si paluai Advent naroma Tuhani atong tagama Tangihok kamu mapatik ni dewata, imapatik na palimahon sahat tu patik na pasapuluhon. Patik palimahon, iko pasangapom mudo naturasmu, asa martua ho jalaleleng mangulu di tano na nilehon ni Jehovah debatam diho. Patik paunopon, unak ko mamunu, patik papituhon, unak ko mangalakup, patik pawaluhon, unak ko manako, patik pasiahon, unak ko olo makatidakon hata na sututu maralohod dong ajolma, patik na sapuluhon, dang jadi haliangan ni roham bagas ni dongamu, dang jadi haliangan ni roham dongas saripe ni dongamu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni dongamu atong rak mangidogogo mahita tu debata taringot tu patik nai. Ale Tuhan debata sai pargugoi mahami mangulahon na hobar tu patik mi. Amen. Diadopanmu Yesus lea tuturo diriku imay ko ng nidosaku diadopanmu Jesus. Diadopanmu Jesus, masomahutugi saki diadopanmu Jesus. Tatopoti madosat tanagudangi tuadopan ni debata martang yang mahita. Ali Tuhan debata amanami para siroha na sumurung, na pungudo hami di jolom martang yang tuho, idada mangasahon hati goran nami, na mangasahon asini roham na gudangido, saya si maroham mida sadok bangso nami, sesama dosa nami saluhutna, saya sungguli maroha nami, asamu baroha dohot pangalahon nami, ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami si panguluhami. Amin.
Tabi gema baga-baga di debata taringot tu di sosata. Songonodo hatani Tuhan Yesus. Roma hamu tuau, hamu akan naluja jalan nasorat, hupasonang pehamu. Buat hamu ma augakku tu hamu, guru hok kamu masyanau, ay nalabok doau jalan naseret marroha, asa dapotan hasonanga todimuna. Ay labok do augakku, jalan yang do na huhaporsaton, hasangapon madi debata na digijang. Amin. Sadago arna umuri siana sagoari goarni Tuhata Yesus pidona umuli goarni Tuhaki olani do edeki goarmi Yesus ki dopa malum rohaki si palu adogo armu saut malu atodiki nasarate si bolis ikon segabay noni goarni Tuhaki olani do edeki goarni Yesus ki do pamalum rohaki Hatani debata nagabe epistel di minggutta sadarion imana tersurat di pesalmen biddu walu pulusia mamukka sian ayat sada saha rodia yak sia tajahama marsika soreng parningotan di asini roha ni debata edde si podaun sian si etan anak ni si Esra aini kudo sailam majadi hot do asini rohai saliling nililingna marujaha diak kaban wagijang do hasito ngammi rodi saliling nililingna do par hatoku pinoparmu jala paulioku habang sami marsudut-sudut ay tungi sema diawang-awang tudos so Jehovah, tungi sema sian aka anak ni debata dos so Jehovah. Ayat siarak mahita majaha, ale Jehovah debata sebaut, tungi sema songoko, pargogo ale Jehovah jala hasitungam Ido sahakna martua do na tumangihon hatani debata jala nau piopsa. Amin.
Asini rohamu puji Allah manusa Dipaia soro aku gabe soranganmu ingatanmu rohanami tondimi magoi pake dohon ngolunami gabe ula-ulami Sai papuling rohanami gabe pangoloi diho asa marsa halahami lama katindak kondo ingananmu rohanami tondimi manggoi pake dohon ngolunami gabe ula-ulami tahatidak kom maha porsiau tai songon na hinatidak kon nidongatta saha porsiau disadok portibion rak mahita madok au porsea di debat Jehovah ido ama pargoguna suatu dusan na tumopalangi dohotan au porsea di Yesus Kristus anak ni debat Jehovah na sasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabi-gabi ya siatot di parbadia adorang suhabubuan ido tuhatan na tumahon no bernit di pangumun ni silatus nama tetar pajal luibana di hau pinor silang na tua tuban watoru dung ditanom na mulak mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lau hudu tu siamun debata Jahoba amanai pargugu na suatu dosani di sima ibana pa imamulak sogot tu tanoon manguhumi hal na mangulu dohot namate au porsia di tod di parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan halak Kristen akan nabadia dohot di hasesan di dosa dohot di hatai nama do mulak mangulu sogot daging ni halak naung mate dohot di hanguluan na sora sudah amin.
Titing di minggu ta Advent patuluhon tanggal 15 Desember 2024. Na parjolo goar ni minggu ta sadarion ima minggu Advent na patuluhon doho tema dapotan asini roha do ho di debata. Na paduahon danak na sorang na parjolo na di hari Jumat tanggal 6 Desember 2024 di basa-basa hotu hatta sada danak bawa di keluarga ni amata tedi dahlan manurung inata Ernawati Boru Pajaitan ruas ni Huriata Nasianuik Jerusalem nir sada sia onom-onom napa duahon na di hari Kamis tanggal 12 Desember 2024 di basa-basa hotu hatta dosa dadak danak boru di keluarga ni amata David Marolop A Pasaribu inata Adinda Esterlita K Boru Sihaan ruas ni Huriata Nasianuik Bethlehem nir 2037 hipasdo dak danaki suang songoninang natorasna na patoluhon pasahat ulos hatuaon 70 tahun tukot 80 tahun dohot natal lansia di hari Jumat tanggal 20 Desember 2024 patu paon nado perayaan natal lansia HKBP Depok Sada laos pasahaton ni Huriata do ulos hatuaon turuas naung gonop marumur 70 tahun dohot tukot turuas naung marumur 80 tahun maringanan di gereja HKBP Depok Sada. Napa opaton HKBP distrik 28 Deboskap na perjolo di hari sadarion minggu tanggal 15 Desember 2024. Patu paon nado perayaan Natal sedistrik 28 Deboskap maringanan di Genung Geraha Ronatama Jalan Dahlia Depok Lama. Napa duahon di hari Senin tanggal 10 Desember 2024 patu paon nado konven pendeta Nagok Tiki di HKBP Nagok Tiki distrik 28 Deboskap maringanan di HKBP Cilengsi. Napa limahon pelean bulanan dohot iuran sosial. Hurian itu hatta parhalado HKBP Depok Sada pasahaton mauliate tuganup ruas ni Huriata naung pasahaton pelean manang iuran sosial bulanan di pasu-pasu tuhata mai peleani nang ruas na pasahaton. Rikot naik pabotohonon nami ia bilangan ni ruas na pasahaton sahat tu bulan November 2024. Ia godang ni ruas na pasahaton pelean manang iuran bulanan hurang lobi 35% sian sandok ruas ni Huriata. Marhiteon kusosoi hami tu sude ruas ni Huriata laho pasahaton pelean manang iuran bulanan laho mangurupi akan narikot si patopao di pakkobasion ni Huriata. Pelean bulanan dohot iuran sosial boy ma di pasahat marhite si partwik si tua wik pertanyaan nabi manang marhite amplop persembahan bulanan na pinarade di Huriata di pitu utama gerejata. Taingok mahatan itu hata namandok. Ganup nani ojar ni rohana. Unang masian muruk manang sian nasota terjua. Ai dihaholongi debatado nalas roha mangalehon. Manang di 2 Korintia ayat pitu. Napa onopon? Partureni kegiatan perayaan Natal tahun 2024 dohot tahun baru 2025 di HKBP Depok Sada dohot persiapan Huria HKBP Arko. Partureni kegiatan perayaan Natal tahun 2024 dohot tahun baru ni Huriata dohot di persiapan Huria HKBP Arko boima idaota di warta cetak
manang elektronik na pinaradeni huriata. Napapituhon, laporan rekap dana pembangunan. Laporan rekap parhepengon bidang dana panitia pembangunan ni huriata di bagasan mingguon boi maidaota marhite layar multimedia. Panitia pembangunan pasahaton mauliate huhut manosoi tuganup ruas asa pasahaton guguan tok-tok ripe dohot janji iman tu pembangunan ni marhite situawik pertanyaan manang tu rekening ni panitia pembangunan. Asa marhite namar gugu ganup ruas ni huriata boi marture pardalan ni pembangunan ni. Napawaluhon titing naso jinahahon dohot barita parhepengon tajahama di warta jemaat elektronik na pinarade ni huria marhite we awik partanyangat tabe. Songonima titing masa di huriata di bagasan minggon sai di pasu-pasu tuhat tamai tau sangap di guarna.
Shalom, selamat hari Minggu. Puji syukur kepada Tuhan Yesus Kristus karena kasih karunia-Nya kita bisa berkumpul di tempat ini untuk memuji dan memuliakan nama-Nya. Yang terhormat Anak Pendeta, yang terhormat Anak dan Inang para Amado, dan yang terhormat Anak dan Inang orang tua kami, dan yang kami kasihi adik kakak, teman-teman remaja dan anak asuh HKBP Depok 1. Saya Gabriela Kabaran, perwakilan Panitia Natal Remaja dan Naposo, ingin menyampaikan informasi mengenai Natal Remaja dan Naposo tahun ini. Natal Remaja Naposo mengangkat tema Glow in the Dark yang bertujuan untuk menyentuh anak-anak muda kembali hidup dalam terang kehidupan lamanya seperti sebelum mengenal Kristus yang diangkat dari Efesus 5 ayat 8. Natal Remaja dan Naposo tahun ini terbagi dalam 2 rangkaian acara, yaitu acara Pranatal yang berupa Bakti Natal dan Perayaan Natal. Bakti Natal sendiri berupa kunjungan dan bakti sosial ke Panti Asuhan Santo Fransiskus Asisi Depok yang puji Tuhan akan terlaksana pada hari ini, 15 Desember 2024. Tujuan dari bakti sosial ini adalah untuk berbagi kasih dan kepedulian kepada teman-teman yang tinggal di sana, serta mempererat tali persaudaraan antar sesama. Selanjutnya, acara Natal sendiri akan diselenggarakan pada hari Sabtu 21 Desember 2024 di gereja kita HKBP Depok 1. Natal akan diadakan pada pukul 16.00 WIB sampai dengan selesai. Kami mengundang kakak, abang, dan teman-teman remaja dan Naposo untuk ikut serta dalam perayaan Natal Remaja Naposo untuk meningkatkan kebersamaan dalam merayakan lahirnya terang Kristus di tengah-tengah kita. Sekian penjelasan mengenai Natal Remaja dan Naposo. Informasi lebih lanjut dapat diakses melalui laman Instagram kami @rhkbpd1 dan @nhkbpd1. Mohon maaf apabila terdapat pengucapan yang kurang berkenan. Tuhan Yesus memberkati. Shalom. Borusio Las Roham Jerusalem Ai narodo rajani pada behon ototo borusio las roham Jerusalem. Anak Daud Romaho Pasu bangsomon Arajaunu
masuk tu roh hakon ban marname tolikon lawan jakon harorop anak Daud romaho masuk tu roh hakon Borusion las roham Jerusalem hai narodo rajain pada rehon ototo borusion las roham Jerusalem. Anak Daud romaho pasu bangsomon arajamu ototo dame maditano Hosiana romaho pasu bangsomon. Dameni debata na sumuruk siya salut na roha. Ima mangaramo tiak kate-ate do pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas madihita. Tapayutihuk mahatani debata turpuk jamita di minggu adven na patuluhos sedarion. Ima sian Lukas bidusada. Mamuka senaik 20 rodiat tuluk lalu songonom mahatana. Buah-buah hatu tubuh ni Tuhan Yesus. Salpono bulan disuruh debatama par disuruh go Gabriel tu Nazaret. Ima sada huta di luar Galilea. Manopot sada anak boru. Orwan ni sada bawa namar guar Joseph. Na siap peparan ni si Daud. Si Maria do guarna. Laho mamasuhi jabunai nindama. Tabi diho naniasian. Didongani Tuhan himaho. Alai tarsonggok do nasida ubege hatai. Ninna rohana do. Para setabiat dia deulaning. Jala didok suruh-suruani matu nasida. Unak koma biar ale Maria. Ay dapotan asini roha doho di debata. Gabe-gabiam maho. Tubuhan anak maho. Yesus ma bahenommu guarna. Belgama ibana muse. Guardo ibana anak ni nasutibuli. Lehonon di Tuhan debatado tu ibana. Habang sani si Daud amanain.
Rajaan na dopo para ni si Jacob saliling-liling na. Jaladang marhaujungan harajaon nai. Didok si Maria madok suru-suruani. Songo dia mapangalahon ni i. Ay swado kutad da bawa. Jadi dia lusi suru-suruani mana sida. Songgopan nito di perbedia maho. Jalalinggoman ni hagugon ni nasuti bulido ho. Alani i nabadia dodohonon natubui anak ni debata. Ia si Elizabeth si solholtmi nasai tuai naong diguar nahol marhanguluan anak do pauno bulat tom manuain ay danga dong nasotar patu pa debata gabi didok si Maria ma naposo ni Tuhani doam say saut matuau songon na didok mi dungi ditadikon suru-suruan ima nasida ido anggo sahatna. Ruas ni Tuhatan na hinaholongan di bagasa Kristus Jesus. Tolu minggu mahita nuaing bangaradi diri, lau manomu-nomu haroroni sipaluay, songonong hupasahat di Advent na parjolo, ima panomunomota di Advent Natalis, asasahat di tanon, tu pesta Natal ta tanggal 25. Alay itong dohita na maratpen sa rodi ujung ningoluta, ima Advent eskatologis, paimaho karoroni Kristus Jesus padua halihon manguhumi portibion dohot pajongjokon harajaan na saliling ni liling na. Dinatolwa peni say disosoi dohita di pangaradion ni roha na parjulo di Advent na parjulo ima laho paubahon roha seruan pertobatan. Di Advent na paduahon laho parejeton na sakaduluk-duluk dohot laho patigorhon akadalan di debata artinya meluruskan hati dan menjaga kekudusan dan kesuciannya. Jala di Advent na patuluhonon ima hauduhon atau ketaatan. Asa di bagasan ketaatan ni di bagasan hauduhotai jadi sakat na balga na binain ni debata gabi pasu-pasu tutorop jolma dohot haluaw. Ido na niradotan na niulahon ni si Maria. Ala di bagasan haudukoni, di bagasan hapatunoni, isido dapat pasu-pasu do las niroha, sonay do niya kana tua-tua, patun, hanguluan, tuis hamaguan. Kalau kita terjemahkan itu dengan terjemahan bebas, kurang lebih terjemahannya ketaatan mendatangkan berkat dan hidup. Tetapi anggap enteng dengan nasihat atau bahkan tidak taat akan berakhir kepada kematian. Idonata bereng nang dibarita ni jol mamamu kasihan si Adam. Sahat rodia katoko-toko Alkitab na asing. Ala so uduk si Adam. Jaladang radot dipantik nang nilion ni debatatu ibana. Gabi madabu do tu ukum jala marujung tu hamatean. Berbeda dengan Adam, Kristus Yesus yang taat walau tidak masuk akal, turun dari tahtanya dan kemudian bahkan mati di kayu salib, maka itu berakhir memberikan hidup yang kekal karena kemudian dia ditinggikan di atas semua nama. Sehingga seluruh lutut bertelut dan segala lidah mengaku Kristus Yesus adalah Raja. Jadi bolo patun pasti dapotan hanguluan, bolo tuis pasti lau tu hamatean. Tabereng mamuse dia katoko-toko Alkitab yang melakukan perintah Tuhan walau tidak masuk akal dan harus menghadapi risiko yang berat. Adong manak piga-piga tabereng toko Alkitab alai tolu mata bereng jolo na parjolo si Noak. Disuruh debatado si Noak laho manukangi parau na balga di darat. Ditiki martukang ibana rodo akasituan na torok madok na mulai doharo lari-lari pikiran di si Noako. Noak sudah tidak waras. Jangan-jangan dia sudah gila. Kenapa dia membuat perahu di dataran tinggi?
Bagaimana nanti menariknya itu sampai ke pantai atau ke laut? Di samping itu dia harus mengerahkan tenaga, waktu yang lama. Belum lagi dia harus menjelaskan rencana Allah itu kepada banyak orang yang bertanya. Alai saulat nari nak sodapok pikiranna maol dia tusi jala direhei akan humaliang dirado di sinoa do mangulahon lama bangu parawi. Alanido asa tabereng irok mai di Kejadian onom ayat 22 didok songono di hati Indonesianya. Nuh melakukan semuanya itu tepat seperti yang diperintahkan Allah kepadanya. Detil-detil apa yang diperintahkan Tuhan dia lakukan. Ukurannya, kamarnya, panjangnya, dan lain sebagainya. Ketaatan Noah telah menyelamatkan generasi manusia. Menyelamatkan keluarganya, kemudian melanjutkan kehidupan sampai sekarang. Berbanding terbalik tadi, ketidaktaatan Adam telah membawa hukum kepada semua orang. Ketaatan Nuh telah menyelamatkan generasi manusia. Namangi hukma Muse, ima hauduhon dot ketaatan nisi Abraham. Panggilan kepada Abraham juga adalah sesuatu yang tidak masuk akal. Sebab dia sudah di zona nyaman. Aingata bo perngulun na di Urkasdim. Adok todong, adok sisolhot, adok pungua persahutaon. Ado ngale-alena. Alai Roma debata, bukas maho ali Abraham, borhap maho. Tu dia Tuhan, tu tano nanaeng anon patudoku tuho. Hamua kamanami do inanami. Ini tidak masuk akal. Semua hidupnya di sini sudah pasti. Tetapi dia disuruh berjalan menuju ke sesuatu yang belum pasti dia ketahui. Aidang di botoi mana sedia jarak di sidalanan. Dang di botoi mana dia letakna. Anggosonari holat disuruh hita lau tu saya inganan. Baem majo. Ahido ko guarra? Serli. Ahido guarra de. Serlo. Holak tabuka butini si guglei. Tak indah. Piga jom lau tu si. Habotoan. Anggodaw. Dia melakukan perjalanan itu. Dia tidak tahu di mana tempatnya. Sekali lagi, dia berangkat dari satu keadaan yang pasti menuju ketidakpastian. Inilah iman yang sungguh luar biasa dan ketaatan yang sempurna. Setelah menunggu hampir 99 tahun, maka istrinya kemudian mengandung. Tetapi setelah anaknya berusia kurang lebih 12 tahun, Roma debata, buan anak musi sakitu dolok moria, jala pelehon, gabi pelias situ tungot tu debata. Sekali lagi tidak masuk akal. Bangga sia puluh sia tahu ku pai mau Tuhan, iko pelehonokku ma. Totu adong do biar di mana, mago ma odo anakku na waolongi. Badang adong benon, nagabi si jujung baringin. Dang adong benon tarobokku be. Tentu itu manusiawi dalam hati Abraham. Tetapi sekali lagi ketaatannya mengalahkan semua ketakutannya. Maka dia mempersembahkan anaknya. Tetapi sekali lagi ketaatannya itu menyelamatkan anaknya dan menyelamatkan dia. Maka dia disebut sebagai sahabat Allah. Jala pola diguari ibana amani naporsea. Ketaatan berakhir kepada berkat dan hidup. Lasuak songolima musai diturupuk tasadarios si Maria. Airang masuk akal. Sahalak namar baju na somar haso hota dope didok ikon gabi-gabian. Boruni se maolo bolo songonin wangi dok tu namar baju. Tabi maniho dinaniasian di debata dapotan asini roha dosian debata gabi-gabian maho jala tubuhan anak benomu magwarra Jesus ninna. Persetabia dia nunaingon ni narawan si Maria. Bohado jadi ni bohado pangalaho ni Aidang ada kutada bawa ini mana? Saya belum bersuami. Alai di suku-suku ni rohanain. Gabe diuduk ko si Maria doi dengan sempurna iman di ayat 30 lalu madok naposoni Tuhani duau. Saisau matuau songon nadidokmi. Ketaatan yang sempurna. Tentu dia tahu risiko na perjulu sahali
bursikonon ni jolma di bana ay gabi-gabi somarhamulia. Na mangihu muse resikona ikosirakonon ni si Joseph ibana. Buruan na so hasia roh. Dan yang paling parah dalam hukum agama Yahudi waktu itu, setiap orang yang hamil di luar nikah dia masuk kategori perzinahan. Di Ulangan 22 ayat 21 dia akan dihukum rajam, didangguri dohop batu satu namate. Sekali lagi pikirannya, ketakutannya itu dikalahkan oleh ketaatannya. Maka karena ketaatan Maria, sebuah mahakarya, rencana besar untuk menyelamatkan umat manusia dimulai dari ketaatan Maria tersebut. Hauduhon, haserepon, dohot haradion na mangulahon, nakbeso diatusi jala mangadopia karesiko na balga. Lau sima jojo tuhitan waeng asarampi tasongot si Maria mandok, naposon itu hani doau, saisau matuau songon na nidok mi. Karena itu, di dalam kehidupan, mari kita taat, walau realitas hidup tidak senantiasa sesuai dengan keinginan. Kanuk behita dong hagiotna, masing-masing kita punya keinginan. Tetapi realita hidup telah menunjukkan kepada kita bahwa kenyataan sering sekali tidak selaras dengan keinginan-keinginan kita. Tentu apabila kenyataan tidak sesuai dengan keinginan itu tentu sangat pahit dan menyesakkan hati. Jala reaksina umum, bolo balik dupak kurimon, ahado namasa dihita, morong-morong, tangis. Gabi marede ma, huripudo, parkunikan, HP, pargadongan. Huripudo, persaulian, HP, hamagoan. Hasi na iyo daw po, panongos milyaw o pung debatain na akasongoni madungadungna. Nah, keluhan, tangisan, sungut-sungut, kemarahan dengan situasi yang berbanding terbalik dengan keinginan tidak akan pernah mengubah situasi, malah memperparah. Alani ibolo suhara kapakirimota, tanok matu dibatasa di pargugui hita mengubah cara pandang dengan situasi itu. Ayo-jo dodak tajalo aka kenyataan di ngulu di hitate. Ima giring-giring na padua hom mayati. Akadia manajot suhar tuaka pikirat tahamu akamanami do inanami. Sai tatagam do akanauli do narotu ngoluta alay boy do dak songon na di pikirat tay. Sude do hita marsita-sita tahe asabaga akamang do taminang. Sude. Alay bolo hurang bagat kita buah sol-solata do rupat tay. Bolo saya di sol-soli rupana na cita ni. Adong do tahe upasani halak melayu madok muka buruk cermin terbelah nenei. Iro tahe? Buruk aha? Buruk rupa? Buruk muka kaca di? Iba na do narwa kaca putari. Adong gejol masongoni. Nah, kita rugikan. Nah, karena itu sonari tabereng mengubah cara pandang dengan kenyataan. Nah, saya marulang-ulang ni aku jami tahun nake. Nah, saya marulang-ulang. Na jolo daktar jalwau topaku songonon warnana. Saya hualo. Olang adong ahado gari iklan di televisi, Citra, indah kan? Olang ibai 2 kali merbitang-bitang, kling, terbotar. Saya binai mau daku na 3 kilo hutuhor selama mahasiswa. Alay tong dosongoni. Karena saya obsesi dengan kulit yang putih begitu, bagat di naroha. HP nung leleng-leleng ni renukom ma, au swadok kape songonawon, dang boton ni amatan na baga warna kulit nai. Rupanya semua indah diciptakan Tuhan di tempat dan waktu yang berbeda-beda. Ini salah satu yang harus kita lihat. Boydo martangiak kita asaro udan, hapelas nyari donaro.
Bolo martangia kita terpangido udan hapelas nyari naro ahado si bainota. Bolo martangia kita asalas ari asaboy dengan natal di sekolah mingguan no jam sada. Hape udan. Saya muruhat tado udani. So binoto tahe udanon nagabi solau hita sajabu. Ahado bainota buanota mapayung betama tanunuti ma lau tu gereja. Pasu-pasu ni debatado tuani doro udani asalabok asa unak kedua kita harus mengubah pola pikir kita di sana. Karena itu, bila keinginan berbanding terbalik dengan hal dan kenyataan yang ada, mari kita mengatakan seperti Maria laumadok naposoni Tuhan idoau. Saya saut matuau songon na nidokmi unang lomo ni rohaku. Atong akadia ma siulahonot tadi dalam ketaatan ima mangulahon lomo ni rohani debata. Ay lomo ni rohata do naik taulah jut di nguluan. Alai si ulahonot tahape ikol lomo ni rohani debatado. Dia ma lomo ni rohani debata di hita merbarita nauli. Ahado lomo ni rohatan waeng di bagasa perngulu si sonari merbarita naroa. Itu tahe? Secara psikologi kecenderungan umum manusia sekarang ini lebih suka memberitakan bad news adogara berita narwa siap berita las niroha. Lebih tertarik dari batu si, jala lebih menarik berita honoton. Ido manang danga kainang. Daon. Pinuji ma debata akan nok pinaluan ni debatado kita. Tabereng ma di medsoson. Coba hamu ma postik kamu anno disi. Per minggu nami ape patuluo macai tabu. Hira nama si tomua dokor amatukur Immanuel inahamukan. Balik 10 mga laiki. Alay coba mabaritaho kamu. Ala nama redde kor amadokor Immanuel nuksay halay markur gabe marsiranggut do di partukuan dinna. Ikon ribuan laho mabagi honi. Soalnya itu tahe? Daung, yang kok kapunga perempuan hok doha persiahon. Tetapi itu psikologi umum. Alani hita na marpungun waeng boladong berita sahat itu soalnya tertutup. Ay gudang berita gabus naman waeng kubereng iso. Wala saya sinode ngaro penempatan di pareses itordoh musay hita makirim. Habis so marabot do PK pimpinan ni HKBP. Rasi-rasan waeng dang binoto dope pareses dia do natusan, pareses dia natuson, alay na mabending ay toriboto imana. So tuk paringgas suhita mabagya kabarita na susitong. Keinginan kita, kenapa berlomba-lomba orang mengirim berita lebih dahulu? Asa duho tahu tahe berpartisipasi na hita, HP manat kita, nga dipakai simbolisi kita. Dalam banyak hal kita boleh memilih diam. Idia dolo murhata makatai siya koho-poho makamang do taminang. Tohodo hohom. Idia dolo murhata ditangihon daripada manangihon. Manangihon. Haleluya. Anggope nga malua be ruasnya ke pidepok saya. Alay secara umum ulomuan do rohani jol may tangi ho bere kamu bolo makatai pesta. So saya do pe hatai no je songono do begi dah so ho inna. So saya do pe carita ni dongan. Alani i lomo do rohani debata hita manangihon. Persoalan tanang di peribadah penuaing ngasai nek kolak kita tangihon di debata. HP beribadah ima Allah berfirman kita mendengar. Alani itu saya dok mertua ma akan atu mangihok kata ni debata. Mertua mana mak kata hok kata ni debata tak polaninda. Mertua do manangihon. Jadi permulut si sonari pe ngalam torok jol manwaeng uringgas makatai. Marhite dia nyo nahatopan di subjek hidup bergereja, hidup bernegara dan macam-macam. Alani puasa majo kita, songos si Maria mahita. Nung roh hatu tubuh ni Kristus Yesus do baritai, nagudangan gosip waktui, naso di surat usge. Alayaha mahidot isi, iya si Maria, jala,
Songoni mahita, unang reaktif, unak pahatop-patop pumananggapi. Lebih marutung do hita, ay songono na tabigi. Lahi tatu baribaw, na songono tabigi. Buano menurut to na, danga pala takas do pehuatusi. Menurut to majoboa. Nung ipatorang dong atay, jenga wa menurut to. Hurak pas do penian, alay asa hutanggapi jol hubigi majo musisiana. Iko songoni mahita niyan, unak pahatop pumakatay. Lomo do rohani jol matangi honon na, alay sayo lomoan marohata, pananginangi hita. Ido di halomohon debata tu kita. Mari kita taat di sana. Yang kemudian di halomohon debata itu kita patutoru diri. Tetapi kecenderungan umum adalah patibohon diri. Dan adok pola lomorohan ijol mapatoruhon dirina. Adok sakita lomorohan patoruhon diri. Adok sakita kamang do taminang. Bang, nggak mulai mabiar kamu. Lomo doro hatay do ubagak. Dangulo biya kay nata mga lusige. Lomo doro hatay do ujago. Lomo doro hatay do upistar. Lomo doro hatay do uburju. Disubi ko digijang guhitan yan. Itu keinginan hati. Tapi Tuhan mau mengatakan, kosongkan diri. Menyangkal diri. Alani ulas marohamunan no inang boludo urua do hoinak sianan niku. Las do rohamunan no songoni. Fakta na ngau roha majonang urua do betul-betul. Ade. Alai lomo do haptong do honon ubaga ko sen nabagaki. Buaro tutunuaing. Au sadar roha dak pola ganteng. Alai ibarbaga sa sailas do roha amang gateng yamang ngonin. Tersomna ningon debut. Abe binereng makacokolang binere kacay beton nang nibulehun deh. Ay sono do abe topakun na roha. Nah, bagaimana kita merendahkan diri, tidak mengharapkan puji-pujian. Unak saya dapuk pedihita song lawang isi jur tulia de ngamar hula-hula ijamita hodi, mate dongan nai torusi mana nomor seda. Tikisi kola ranking do kidakon, ranking 2 mana? Ranking sada au. Pangurus do na poso bulungon, imana sekretaris. Dak pola na pababuahon, au ketua. Rap do hami mangarato tu Jakarta, alay parzulo laos 2 hari, dukoni roi banay nato. Jai pasu-pasu di batado kami. Jolo parzulo mau 1 tahun manur mobil, baru pekidakon. Terus imana juara sada. Sahat tu parsahito pe juara sada. Nung dihatuau marsai sahit malaikon, imana darah rendah, au darah tinggi, ne mana. Bapokona tong hijak terus. Holat sada masuruk-surung nilai kuna burjon, imana jumolo tu hamatiani ninna. Ayang gutu si mabir imana. Nah, dihamu akamanami do inanami, jok do songoli. Alay gabelo jado hita bulu hagiot tay tapay hutihut. Dakta hamulateho nanakta, aido sa say masa itu bana jolo ite kana mong iba. Ya binereng anak niya lahat sa innemana. Mate hiya di bali. Burzu anak niya lahan ninna. Nasobarani do iba hati kay mga lusia mong iba. Ya binereng among ihalab bapaw, ningo kinanen, kung mana pesusa di mana. Nah, namangiut tamu akamanami. Di alomoho debatado asa marsilio leo kita di ngoluta. Alay rohata madok, danga pala lomo rohata marsilio leo. Ito tayo kamang do taminang. Burat do marsilio leo. Alanya ha, ketika kita memberi, kita takut kekurangan, itu ketakutan yang menguasai hati. Semua itu wajar. Tetapi kalau kita taat kepada Tuhan, maka kita akan menerima berkat luar biasa. Adalah lebih berbahagia memberi daripada coba majodong roti tabudi, bulu hupong golanon, yotik nai mayau. Alay tabereng madibibil tay, nama baru na di sarpati, ala marsilio leo di bana, turus di bana, dapotan pasu-pasu. Maolo la marsilio leon, alay bolo di bagasa kaporsiaw kita di debata, tukso hahurangan do akka na marsilio leon. Songonido nang na mengampuni, maol do mengampuni, dak sesuai tu roha. Alanya hai kujolo baloso dunia. 2-0 atong imana hubay boleh na kan na puasa rohana songoni.
Iboto hodo ide, hatana sinat tuari nga hubalas, 2-0 gibana, KO lo itaotonin. Itu insting dasar kita membalas. Mata ganti, gigi ganti, gigi. Alai Roma Tuhan Tuhan Yesus. Bolo di pastap dongamu, hurummu, tarehon na sadanay ni nama olan. Maka bagaimana kita melakukannya? Hanya dengan iman dan ketaatan. Ikodohono tasongos si Maria marula-hula madok naposon itu haniduaw. Saisau matuaw songon na ni dokmi. Na bagi manusia kamang do tamuinang. Mari kita membuktikan ketaatan di dalam praktek kehidupan keseharian. Odo na maol. Nung idok si Maria naposon itu haniduaw saisau matuaw songon na ni dokmi. Kalimat ini bukan hanya retorika belaka. Dia menjalani tahapan demi tahapan yang berat, menghadapi resiko, dan kemudian dia menuntaskan itu dengan melahirkan Yesus, membesarkannya, bahkan mengantarkannya sampai di kayu salib. Songoni mahita, sapala naoktadok, guru ide batado nguluta, ikotok-tok kita marsihoho isi, jala tapasahat nguluta unak pabiar kita. Anon minggu terakhir di tahun non, di bulan non, pabiar-biaronya kana malo mahita. Kasayarong do acara televisi Kaleodoskop do warna. Merdalam matok perjalanan hidup dalam 1 tahun ini. Analisa ni ahli ekonomi. Tahun 2025 lam susah do parnguluan. Siya tahun do turus songono namalon ni Portibio Madoki. Suak songonido ng ahli sosiologi lam susah do holong do akalan na asing ninna. Lo madipado akan apistar ni Portibi. Alayang ko siya kaporsiyaw kita madok. Besok lebih baik daripada hari ini. Karena seperti yang dikatakan dalam Ratapan 3 ayat 22, berkat Tuhan selalu baru tiap pagi. Maka di tengah kesusahan dunia, walau tidak ada pengharapan dunia lagi, angwakana porsea, saya toktong do marlas niroha makirin. Yang kemudian kita taat walau menghadapi banyak resiko. Bolotungi kom marhahuranga kita lana marsilio leon, di bagasan nidora diuji iman dan ketaatan. Atong ragamdo na naik taulahon di Portibion maralo turohata alay saleleng lomo ni rohani de batay say taradoti may di bagasak kauduhon. Boloduk taradoti gabe tarpasu-pasu dong uluta songos si Noak, songos si Abraham, suak songoni songos si Maria gabe habauran ni pasu-pasu kita. Say tadok madiparngulota naposon itu haniduaw. Saisau matuau songon na nidokmi. Amin martangiang mahita. Mauliati di hole Tuhan nami. Idongani asi di roham dohami rasi rasa nuai. Atong hale Tuhan. Say pasu-pasu mahami mangeraduti na salomoni roham. Ay naposom dohami. Urupi hami maswada hodiri nami. Mari detol di perbadian namar huraja di rohadu pikiran nami. Asal lomoni roham huraduti kami, unang lomoni rohan nami. Pasikop mabuhal di daging dotol di kami mangaraduti pajuom mi. Asa marhasonangan daging dotol di nami. Gabi habauran di pasu-pasum tua kadongan na humaliang. Jala pilihan tau sangap di guarmu na badieng. Atong di kanup ripe. Homa nama masu-masu mangaliaw dami do las ni roha. Pasu-pasu ulaw do usaha ni ruasmu. Asa dapota persaulian na sidaganup siya nakanan yukik ni hodok na. Songoni mali Tuhan nami mangaraduti lo monirohap sa minggu tuzuluanon. Sa isahat di homa daging dotol di nami. Pasu-pasu manangakaya na kon nami parsikolak kana mga dubya kaujian. Asa boyak kadadanak na pistar si pajolon na siya. Tamat diakari na binuhul. Songoni ali Tuhan nami anak tuhuk buru ni Huriam. Naung tang di umur na. Nang dapat sirokap ni tol di dope. Patongo marokap na pajongjok persaripion na badia. Dia kanong hot ripi. Nang dipasiko podo pe parbui ni holong na ima di pareanak konon. Leo manak do boru si pagodang-godangon na sida. Ali Tuhan Jehovah na usubahami di bagasa Kristus Jesus. Dia karuasmu na marsahit na sohagwara marsada-sada. Dulo na sida. Daoni. Pahisar marhite tangamu na sunggugoy. Asa mulak tungol si ganopari. Rampami madalani ari ningulu nami paujuk ko taonon.
bongot tu tahun na baru. Songonima dia akan namarlas ni roha, akan namarulang tahun sa minggo parrohai, asa dapotan roha na bisuk, mamilangya kari ni ngoluna, maparhasyang katiki na rezeti, mangaraduti ulaw lomo ni roham, asa pasu-pasu na sida di keluarga, ditongani huria, doh ditongani masyarakat nami. Ale Tuhan Jehovah, mau lihat di pasu-pasu, ima sahala dana bawa di keluarga nyamanami tet di manurung, doh inang Ernawati berupa ceitan. Pasu-pasu dana kisibur magudang di bagasakko, leo bisuk tu natorasna, lau pagodang-godang dana higi bagasan ajar do hatam, asadalan ni hanguluan na tujuluanon. Songonima kaprayan natal nami hupasatami tuho, saleonomu ari natiur, pasu-pasumu pangaradion ni panitia. Bolo marnatal akay nakon nami sikola mingguan no jam sana. Mangilehilek marsobahami tuwa dopam Tuhan. Leo marinatiur, unak tarabat akay nakon nami rotu garejaon. Jala pasu-pasu ma ulaw ni, siyan na ipuka satu na paujuk ko na nobotari. Tuan nami di pamasa Huriamdo, ima distrik do plalu de bos kap natal distrik, di pukul toluan non, nang ulaw ni pejong jogi ma. Saya leo narina tiur, asaboy karuasmu siya ganup puria sa ganup resot, ro marpungu, tuingana perpunguan nami, ima di gedung ronatama. Ale Tuhan Jehovah, nau sobahami di bagasa Kristus Jesus Tuhan siokopami. Mau lihat madinauk sipul sino de godang ni HKBP, nunga terpilit ale Tuhan 5 pimpinan ni HKBP 22 pareses. Pargogoi perbisuhi manasida, lau patupa pakobasio na domengkat tuzuluano di HKBP, mengadopi ragamnya kahamaulo do tantangan, asabu ya le Tuhan, disi roh huriam, lau patupa akapakobasio na domengkan. Upasangan kami mau liate, ipasu-pasu nang nilomu to karuasmu, dala siap pasu-pasu na nilomi pasahat na sida kapilian. Pasu-pasu ma akapilian nak pinasahat nain. Lau pakion, pahebakon akapakobasion di tongani huriam, dohot pasangapun guarmu. Laos pasu-pasu akaruasmi asa martabalas ni rawana sida, mangulahod do mangaraduti aka ulaw nadingkan. Songonima kanupuria, do perpunguan ya kahalak Kristen, ya keinganan na maragam na sohaguaran, homa na manopot do mamasu-masu ganup. Nang bangso do negara ope, ubasahat kami matuho. Asal leonomu tol di biar mida Jehovah, tu ganup aparatur negara nami niuluhon ni presiden nami, asa sitong jalatigor uhum do tasitongani di pajongcong, asa mardami sonak kami. Pinuji maguarmu Tuhan, tunggudang bakadusa hula kami, say sesamay, asa tama kami macalo pasu-pasum. Dongani kami madalani hari ninggulu nami sa minggu 7 jala dia katangiang na sutar pajujur, asini roham mapasikopon, nuaik pe, oloy mapangiduan namion, jala leo may dihami, hobar tu asido tolong iroham, ola di bagasang gore anakmu, Kristus Jesus Tuhan siokopami. Amin. Siya nakapasu-pasu ng tajalo sa debata, tapasaha pilihat na dumingkan, utapuji Tuhata, maredihida. Hosiana anak ni Raja David rotu ita, banture dalan nai, asa mongo turohata, ban maga-baga bayi. Hosiana romao, tu bagasan rohanami, nama romu ho, ale Jesus Tuhan nami,
narajani adameon ulubalang nasana dinoami damedon asonangan aminai lokopi donapunai sude Hosiana tatapa aminai rajaanmu Togu matu debata Amia kasih sehatmu Sai sungguh diamion Mangoloi hakam tok-tok Hosiana samawat Bagabaga di Jehovah Nang budi doberuan Asangapun midi jolma Akan aporseai Romananda gogobi Hosiana pargogoy Amisa sude oh Tuhan Asagabe pangolot Amia di pardagolan Di hatam nadengani Asabina tulusi Tapasaha mapiliatan na tapapungoto di bata, martangyang mahita. Ali di bata amanami na di banua gijang. Odo haroroan ni saluhut silelon na ringgang. Dohot na sa ulibasa na mauliutus. Hupasahat tami mas yan nanilom mituhami, pilihan nami tuho. Say jalo may kabuap na usus di jolom. Pasupasu may jalaramoti. Asa uparhasya kami pilihanon, pati blok karajaw mo di tonga-tonga ni Huriam, dohot di Portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti todim, asalam hutadahami godang ni silolom mitu hami, asalam girgir hami mandok mauliante tuhong, marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana ni leon mi Todiro di pamataku Osaro gogoki Rodi salut ataku Upasahat itu naso usato kudo
Ale amanami na di banua gijang, sai pinarbadia makuaram, sai roh maharajom, sai saut malomoni roham di banua tongaon, songon na di banua gijang. Leom matuhami sadarion hangoluan siapari, se sama dosa nami, songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami to gihot tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Ayo dona puna harajaon dot agogon rodi hasangapon Ruas ni Tuhatan na hinokop ni Kristus, mulak mahamu di bagasad dame, jala-jala hamu mapasu-pasu ni Tuhata. Di pasu-pasu jala diramo di Tuhan de batamaho. Isodakot Tuhan de batama bukina tuho, jala asi marohana midaho. Idopakon Tuhan de batama bukina tuho, jala di pasahor hom madamena tutodim.